Mariano Assanami Sabino husu juventude PD evita utiliza medsos ho ID falsa hodi trata aat líder istóriku sira. Prezidente Partidu Demokrátiku, Mariano Assanami Sabino, hato'o mensajen ida-ne'e iha serimónia tomada de pose ba membru Movimentu Unidade Demokrátiku, sábadu fin de semana ne'e. Serimónia tomada de pose ne'e ho tema Konsolida Unidade Amigos Demokrátiku ba Vitória PD. Partidu Demokrátiku defende valór demokrasia, maibé tenke la'o tuir nia dalan ho loos. Nune'e joven sira, tanba sira mak nu'udar asuwa'in futuru nasaun nian, sira mak transformadór nasaun nian. Juventude PD tenke tane aas, respeita valór sira, labele utiliza média sosiál ho ID falsa hodi trata aat líder istóriku sira. Atu loke dalan ba konstrusaun Estadu, konstrusaun nasaun. I ita-nia halo ne'ebé pozitivu, ne'ebé saudavel, ne'ebé di'ak, dixiplina, esforsu, hakaas an ba ita, ne'e sei sai transforma ba konstrusaun karakter sidadaun foun, konstrusaun karakter sosiedade foun. Ne'ebé apresia, tanba imi-nia hamutuk. Orsida sei pose para imi rasik na'in ba partidu para ko'alia ba imi-nia jerasaun. Ko'alia ba imi-nia maluk sira. Ko'alia ba imi-nia maun-alin. Ko'alia ba imi-nia kolega eskola. Ko'alia ba sira. Imi sei sai embaixadór, imi sei sai duta, imi sei reprezenta partidu ne'e atu ko'alia imi-nia nivel, imi-nia jerasaun. I hamriik iha imi-nia jerasaun para bele fó kontinuidade. I bele nafatin esperansa. Katak ohin situasaun difisil, ohin problema barak, mas imi sei aktif. Fiar katak imi sei aktif, tanba raan asuwa'in tun iha imi-nia loro. Liuhusi imi, imi sei halo kompromisu. Enkuantu iha sábadu fin de semana ne'e, Partidu Demokrátiku fó pose ba afiliante hamutuk na'in 350, hodi haklean doutrina, misaun no vizaun partidu nian. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.